Vaata, meidän innon poika kapuisi leikuta. Taidu, kas sa Naidu presad neid pikse ka, mis sa selle memega seal panid mingi, noh, neid tšekisid, nais, ma ei saa mingi. Ta küsib, et kas me täna neid vanu slaide ka hakkame vaatama. Ma ei saa ju neid näidata, mul põles projektor läbi. Aga sa tead, Elikul on see värk, et sa mingi lapid sinna netti üles ja sa taunid sinna tõrkarist tšekid sealt. Ta räägib, et Elionil pidi olema mingi selline võimalus, et sa saad oma fotot tõmmata interneti ja siis televiisorist vaadata. Jah, Krams. Seeri kama. Mina oma kama ei seeri. Seeri ikka oma kama. Elioni DigiTV pildialbumiga saad fotosid vaadata otse oma telekast. Liitu kohe kodulahendus koos DigiTV-ga, sest 4000 kiiremat saavad tasuta MP3 mängija või digifotoka. Elion.